Awn magtiyaun, in ngan hi Jum iban Bahat. Nagtiyaun ha tahun 2001, naghuhula' ha Masantung, ha Kagimbahan. Sobra sila naglalasa karuwa, minsan unu pa in dumatung problema ha kabuhi' nila. Hi Jum, ha lawm sin 10 years nila nagtiyaun kay Bahad, wayruun sila nakabak anak. Kaya ha sobra pagsusa hi Jum, di' ma siya nagbay ha Kagimbahan iban bana niya. Misan bukun sila biyaksa mamuhianan ha gimba. Hinang yadtu hi Jum para makalayu' siya ha bichara sin manga lasa hi Bahad. Pasal pagiyanan siya baug iban di' makaanak. Masakit din yadtu ha part hi Bahad, kasi asawa niya hi Jum. Bang awn pa isab sinta ini, mabaya' aku mami kita lupa', minsan asibi' da kuman, pagtanum-tanuman ta, bang kaw mabaya'. Na way problema dangku, matuman aku duma magbichara kan Apa' Aki sin mami kita lupa'. Sige dang, kamaya' man kaw. Miyadtu na hi Bahad pa Kagimbahan, pasal sin ampa sila hangkabulan duun ha Masantung, bukun niya kabisadu in lalabayan iban sin bay hi Apa' Ki. Halaul nagpanaw hi Bahad, nakakita' siya sapa', minum siya tubig iban kapag-iyan. Huy da baha' aku di nalawa', sa' tuyun ku na ba, adakala' masuuk na aku madtu. Sa' di' da magsusa tuud in asawa, bat iyabutan na aku ini hangkadum iban duwa adlaw ha panawam. Hi Bahad nakakita' siya maas-maas nagpapasan kahuy. Assalamualaikum, Apu'. Okay da kaw? Harap mu pakain yan. Salam, Utu'. Harap ku ini muwi' na. Hain tungud in kaniyu, Apu'? Unu, Utu', ha bud-bud yaun. In pangasubu isab, Utu', mayta' tuwi' kaw yari ha Kagimbahan, delikadu dii mataud babuy damu. Miyari aku, Apu', naglawag sa na aku bay hi Apu' Ki, mami aku ini lupa'. Ha kahalan, Apu', sin asawa ku, mabaya' ku ini hilayu' siya ha manga sin lasa ku. Sabab in asawa ku ini, Apu', ha lawm sin 10 tahun namu' na nagtiyaun, way pa kami nakabak anak. Biya' yadtu ba yan? Na, misan pa biya' yadtu, Utu', hidihil ku na in lugal ku kaniyu, duun masuuk pa bay niyu. Bukun da siya malaggu' tuud, sa' jukup na pagtanum-tanuman niyu. Dahan na sampil in bigi ini, bat kaw magtanum da kuman. In bigi ini bukun basta-basta mabaya' aku hitanum mu siya, atay misin nasusa kaw. Pasal ha kahalan dumatung kaymu, misan unu pa kahalan yan. Mayta' yadtu, Apu'? Kaingatan mu ra yan bang dumatung in waktu yadtu. Magsukul tuud, Apu'. Makuyag-makuyag tuud in asawa ku, labi luba' na aku. Magsukul da isab pasal sin tiyabang mu aku. Minuwi' na hi Bahad, makuyag da kuman nagdara sin bigi hitanum niya. Way pa siya nakalayu' ha bay sin apu', pag-atud niya balik way na didtu in bay sin apu'. Mabaya' siya magbalik, sa' miyuga' siya ampa dimagad nag-us-us. Dang, awn maas na ra aku nagbagay-bagay ini. Dihil niya katu' in lugal niya masuuk pa bay ta. Nalawa' aku dang ha Kagimbahan, ubus ini kita' ku hi apu' yadtu, nakakad aku pa bay niya. Mayta' yaun sin minuwi' na aku, pag-atud ku pa taykud ku, nalawa' na in bay niya. Astagfirullah dang, bukun da baha' kukuk. Limabay in 2 bulan, mainu-inu sila in lupa' di' magkabuhi' in tanuman nila, hanggang sa nagkalu sila. Unu na baha' in kimugdan katu' ini, malas kita ini ha katan, di' na magkabuhi' in manga tanuman ta, di' pa kita makabak anak. Kiyasakitan hi Bahad ha bichara hi Jum, pila adlaw din sila way nag-asip iban sin asawa niya. Miyabut in lapit adlaw, kiyatumtuman hi Bahad in dihil kaniya sin apu'. Hambuuk da in kabayaan ku, amin makuyag kami hanggang lumaas, iban sin asawa ku, iban sin makalawag kami anak. Ubus niya nagtanum, ampa siya natug nagbalik, kimulgul ha asawa, iban nangayu' maap. Nakabati in asawa niya mangi' in parasahan, magsuka sadja. Kiyaingatan nila sin burus siya, nagtangis in duwa mag-asawa ha sobra kuyag. Sobra in pag-ayad hi Bahad kaniya, misan in pababa' jambangan ibadan niya tuud. Matuyu' din hi Bahad magpisul ha asawa niya, ha supaya di' kasakitan sin pagburus niya. Limabay in 9 bulan, nag-anak na hi Jum, hambuuk usug-usug. Start didtu sobra in kuyag sin duwa magtiyaun ini na hi Jum iban hi Bahat. Sobra in pagsarang-sukul nila ha maas-maas yadtu, sapagkat dihilan sila anak. Iban marayaw na in kabuhi' nila. Didtu na hadja magtapus in istori sin duwa magtiyaun na hi Bahat iban hi Jum.